Tithokoza Mulungu chifukwa cha ubwino umene ali nawo pakati pathu. Timadziwa kuti Mulungu amatikonda, amatisamalira, ngakhale kuti ife anthu ake timaperewera mu zambiri. Komabe chifukwa cha chisomo chachikulu chimene Mulungu amationetsera chimatipangitsa kuti ife tizikhalabe tili ndi moyo. Nthawi ino ndi nthawi tilipitira kuphunzira kwathu kwa mawu a Mulungu. Mu tsiku la lero tifuna tiphunzirepo zokhudza phindu la chipembedzo. Tifuna tiphunzirepo zokhudza phindu la chipembedzo. Pa dziko lapansi pano Mulungu adayikapo zinthu zitatu zikuluzikulu zimene adaganiza kuti zimenezo zidzamchitira ubwino munthu. Ndipo pa zinthu zitatu zimene Mulungu adazikhazikitsazo, chimodzi mwa izo ndiye mpingo. Chinthu choyambirira chimene Mulungu anachikhazika kuchilengedwe ndi banja. Mulungu adalikhazika banja, adaulula chimene adakhazikira banjalo. Tikawerenga pa Genesis mutu 1 kuyambira verse 28 aunena kuti Mulungu adawalenga iwowa mwamuna ndi mkazi. Adawawuza kuti mubalane, kuti muchuluke, kuti mudzaze dziko lapansi. Apa Mulungu anaulula kuti chimene wakhazikira banja, kuti anthu amene akuafuna kuti adzampembedze okabadwiremo. Choncho tikamaliona banja, chinthu chimene Mulungu anayamba kuchikhazikitsa mwa zinthu zitatu zimene ndazitchula. Ntchito ya banja ndiyoti ifeyo anthu tibadwiremo. Ndipo dziko lonse lapansi anthu tadzaza, koma chizachitika chifukwa chakuti Mulungu adakhazikitsa za chimenecho kuchiyambi kwa chilengedwe. Choncho okondedwa, banja adakhazikitsa Mulungu. Tikamawerenga pa Genesis 1 verse 26 adalankhula Mulungu kuti tipanga munthu mu chifaniziro chathu, adzakhala monga mwa chikhalidwe chathu, adzalamulira za dziko lapansi mlengalenga ndi mkati pa madzi. Inakwana nthawi imene Mulungu adachita chimenecho. Tikamawerenga pa Genesis 2 verse 7 timamva kuti Mulungu anatapadothera pansi nkuumba, adawuzira mpweya wa moyo mphuno mwace, munthuyo adakhala wamoyo. Apata kukamba za munthu wamamuna Adamu. Koma atatero Mulungu adati pa verse 18 Genesis chapter 2 akuti sikwabwino kuti munthu akhale yekha, ndidzampangira omuthangatira. Pamene Mulungu anapanga othangatayo ali awiri, mwamuna ndi mkazi, pamene Mulungu anati mubalane kuti muchuluke. Chimene chida kuchionetsera kuti Mulungu anakhazikitsa banja kuti ife anthu tikabadwiremo. Mulungu akakhazikitsa chinthu amakhala ndi cholinga pa chinthucho. Choncho taonadi kuti banja lilipo mdziko lapansi, koma Mulungu anafuna kuti anthu tikabadwiremo. Pali chinthu chachiwiri chimene Mulungu anakhazikitsa. Adalola kuti ku dziko lapansi kukhale ulamuliro wina wapadera. N'chifukwa chake mu dziko timakhala ndi boma. Boma ndi chinthu chimodzi chimene Mulungu anachivomereza, anachikhazikitsa kuti chipezeke mu dziko. Cholinga chachikulu chimene Mulungu anakhazikira boma ndi choti anthu akabadwa akakhale pa bata ndi mtendere. Ngati timakhalapo bata ndi mtendere mu dziko, n'chifukwa chakuti mtendere umenewu Mulungu wauchirikiza kudzera mwa olamulira dziko. N'chifukwa chake tikamawerenga pa Roma chapter 13 Paulo adawawuza anthu a ku Roma kuti tizimvera olamulira. Olamulira alipo chifukwa choyikidwa ndi Mulungu. Ndipo ngati munthu akana kumvera olamulira, alukana choyikidwa ndi Mulungu. Ndipo ngati munthu alukana choyikidwa ndi Mulungu, aluchite chotsutsana ndi Mulunguyo. Iye Paulo adapitiriza kuti olamulira sakhala woopsa kwa munthu amene akuchita ntchito zabwino. Koma ngati munthu akuchita zoyipa, amayenera kuopa olamulira, chifukwa olamulira alipo kuti akalange anthu amene amachita zoyipa. Ndiye kuti alipo anthu amene akadasokoneza mtendere umene tili nawo, koma chimene amachita nacho mantha nchiyani? Amakana kuti iwo aja angakalangidwe ndi boma. Pachifukwa choti iwowa achita mantha pokana kukalangidwa ndi boma, amakhala mwa mtendere. Mtendere umene wakhala nawo amapatsanso mtendere usawazawo.
Pachifukwa chimene chitidziwa kuti chinthu chachiwiri chimene Mulungu anachikhazikitsa mu dziko lapansi tikukamba za boma. Boma lili ndi ntchito yake imene Mulungu adalipatsa. Monga adayika banja kuti anthu akabadwiremo, adayikanso boma kuti anthu okabadwawo akakhale pa bata ndi mtendere. Mulungu amapindula ndi olamulirawa ngati mdziko muli bata ndi mtendere, uthenga wabwino ukamalalikidwa umayenda bwino. Chifukwa olalikira sakhala ndi mantha, otalalikidwewo sakhala ndi mantha. Pamene dziko likakhala la nkhondo, olalikira sangalalikire bwino, olalikidwanso sangalalikidwenso bwino. Ichi Mulungu adachiyang'ana chimenecho. Choncho okondedwa, Mulungu atatha kukhazikitsa banja, adakhazikitsanso boma. Koma pali chinthu chachitatu chimene Mulungu anachikhazikitsa, ndiwo mpingo. Tikamawerenga buku la Mateyu chapter 16 mu verse yake ya 18, Yesu adalankhula maotere: "Ndiponso ine ndinena kwa iwe kuti iwe ndiwe Petulo, ndipo pa thanthwe ili ndidzakhazika mpingo wanga, ndipo makomo a dziko lakufa sadzawulaka uwo." Yesu akulonjeza zokhazikitsa mpingo wake. Yesu ndi pakamwa pake adalankhula mawu amenewa zimene zalembedwa mu Mateyu chapter 16 mu verse yake 18. Tifuna tidziwe kuti Mulungu adamutumiza mwana wake Yesu kubwera pa dziko lapansi pano mwa zimene anamuwuza kuti adzachite. Chimodzi mwa zimene akutchula apa ndi kudzakhazikitsa mpingo. Tikamawerenga buku la Machitidwe chapter 2 timamva zakukwaniritsidwa kwa mpingo, kuti mpingo umene Yesu adawulonjeza kuti ndidzakhazika udakhazikitsidwadi tsiku la Pentekoste mu mzinda wa Yerusalemu pa Machitidwe chapter 2. Funso lakuti kodi chimene Mulungu adakhazikira mpingo, amati mpingo uli ndi phindu lanji? Taona kuti banja kuti anthu akabadwiremo, boma likapereke bata ndi mtendere. Koma nanga ntchito ya mpingo imene Yesu akutchula, ntchito yake ndi chiyani? Tikamaona buku la Efeso chapter 5 mu verse yake ya 23, pamenepa pali maotere: "Pakuti mwamuna ndiye mutu wa mkazi, monganso Khristu ndiye mutu wa ekleziya, ali yekha mpulumutsi wa thupilo. Komatu monga ekleziya amvera Khristu, koteronso akazi amvere amuna awo mzinthu zonse. Amuna inu kondani akazi anu, monganso Khristu anakonda ekleziya, nadzipereka yekha m'malo mwake kuti akampatule, atamuyeretsa ndi kumsambitsa madzi ndi mawu." Paulo akuwalalikira anzathu aku Efeso maka poonetsera ntchito ya mpingo. Paulo akunena kuti mumadziwa kuti mwamuna ndi mkazi akakwatirana chimakhala chinthu chimodzi, ndipo mwamuna ndiye mutu wa mkazi, mchimodzimodzinso Khristu ndiye mutu wa mpingo, kapena kuti mutu wa ekleziya, ali yekha mpulumutsi wa mpingowo, kapena kuti wa thupilo. Ndiye kuti ntchito ya mpingo nkuti anthu akalowemo, chifukwa Yesu Khristu adzapulumutsa mpingo. Yesu adakhazikitsa mpingo kuti iyeyo pa dongosolo la chipulumutso adzakwanitse kupulumutsa mpingowo, kapena kuti thupilo. Monga mwamuna amakhala mpulumutsi wa mkazi wake, chimodzimodzinso Yesu ndi mpulumutsi wa mpingo limene lili thupi lake. Zimene zikutanthauza kuti ife ngati tafuna kupulumutsidwa, chimene tingachite nchiyani? Tamva kuti Khristu adzapulumutsa mpingo, adzapulumutsa thupilo. Ndiye kuti ife tikalowe mu thupilo, tikalowe mu mpingomo, kuti Yesu podzapulumutsa thupilo, ifeyo tidzapulumutsidwe nawo. Ntchito ya mpingo imene Mulungu anakukhazikitsa pa dziko lapansi nkuti anthu akapulumutsidwiremo. Ndili ndi chitsanzo chomveka bwino potengera kuti masiku athu ano anthu akamaphunzira ndi kumalalikidwa zokhudza nkhani imeneyi samvetsetsa. Nthawi imene dziko lathu la Malawi kudali chipani chimodzi, padali dongosolo loti aboma akafuna kupereka ngongole ya feteleza kuwathandiza anthu feteleza, amauza anthu akumudzi kuti
mupange kalabu. Yesu adakhazikitsa mpingo kuti iyeyo adzapulumutse mpingo. Tili ndi chitsanzo chabwino maka kumbali ya dziko lathu la Malawi. Kumbuyo kwa dziko la Malawi kunali chipani chimodzi chimene chidali ndi dongosolo lofuna kuti lipereke ngongole ya feteleza kwa anthu. Ndi anapita kumudzi nukauza kuti mupange kalabu. Ndiye anthu amene anayamba kalabu kumudzi amakopa anzawo. Tiyeni tikakhale mkalabu tipeze mwayi wofeteleza. Ndiye panali anthu ena amati feteleza obomayi kalabu ili mfeteleza ine singathe kukhala mkalabu ayi. Ndiye waja amene anayamba kalabu adauza anzawo aja kuti ndizoona kalabu ilibe feteleza. Feteleza ndi waboma. Koma abomawo ngati anu ake feteleza ndi amene wanena kuti kuno likhale pa kalabu. Kutanthauza kuti fetelezayo adzafikira mkalabu kuno ndi anthu ajamakana aya zongufunubelana zimenezo. Ndi anthu anakana ena osakhala mkalabu, ena anamvetsa anakakhala mkalabu. Itakwana nthawi feteleza anachoka kuboma kubwera kumudzi. Atatsitsa fetelezo chokera pa galimoto anthu anabwera pamene pacha. Ena amene ali mkalabu ndi amene adakana kukhala mkalabu onse anaunjikana pamene pacha. Koma chimene chidachitika nchiyani? Padziko paja padayimiritsidwa mlembi wa kalabu amene ankayitana mayina. Okamutchula munthu dzina amapita kukatenga feteleza. Okamutchula munthu dzina amapita kukatenga feteleza. Atamalizika mayina wa anthu amene anali mkalabu, feteleza so anathira pamenepo. Ndiye kuti iwo amene ankakana kukhala mkalabu amene kuti kalabu ilibe feteleza, feteleza ngwaboma, adapezeka kuti zinali nzeru ndithu zimene ankakambazo koma zoluzitsa. Yesu adalonjeza kukhazika mpingo. Yesu ndiye mpulumutsi. Ndiye zimene zimachitika masiku ano ndi zimenezo. Akuti Yesu ndiye mpulumutsi. Mpingo ulibe ntchito. Sitikakhale mu mpingo ife ayi. Chifukwa wopulumutsa ndi Yesu. Ndiye tikamauza anthu kuti nzoona Yesuyo ndiye mpulumutsi. Koma Yesuyo amene ali mpulumutsiyo adakhazika mpingo. Alufuna ife tikakhale mu mpingowo anthu amakanaso. Zimakhala ngati nzeru ndithu. Koma anzathu awa adaluzana zofeteleza pokana kukhala mkalabu amati feteleza ngwaboma. Boma limene lipeka ndondomeko kuti anthu apeze mwayi wa feteleza kapena wa feteleza otsika mtengo. Mulungunso pa chipulumutso chathu adayika ndondomeko. Pa ndondomekopo chimodzi chimene chilipo ndi mpingo. Sikuti ndi mpingo paokha wasenze chipulumutso cha munthu kuti popanda Mulungu, popanda Yesu, popanda chikhulupiriro, popanda ubatizo mpingo paokha ukapulumutsa munthu ayi. Koma pa chipulumutso cha Mulungu zimene zili mu ndondomeko chimodzi mwa izo ndi mpingo. Monga tamva kuti Yesu adzapulumutsa mpingo. Tamva ife m'buku lopatulika Baibulo pa Yohane chapter 3 verse 16 kuti Mulungu atalikonda dziko adatumiza Yesu. Ndiye kuti maziko a chipulumutso adachokera kwa Yehova, adamutuma Yesu. Yesu adatifera pa mtanda. Ndipo atatero Yesu anakhazikitsa mpingo. Munthu akhulupirire Mulungu, akhulupirire Yesu, akalowe mu mpingo na akasamalira chiphunzitso chonse chimene Mulungu adamutuma Yesu, akatero munthuyo akapulumutsidwa. Kodi munthu amalowa bwanji mu mpingo? Tikamaona buku la 1 Korinto chapter 12 mu verse ya 13 adalankhula chotere Paulo. Pakuti mwa mzimu umodzi ife tonse tinabatizidwa kulowa mthupi limodzi, ngakhale Ayuda, ngakhale Ahelene, ngakhale akapolo, ngakhale mfulu, ndipo tonse tinamwetsedwa mzimu mmodzi. Paulo akunena kuti mwa mzimu umodzi ife tonse tinabatizidwa kulowa mthupi limodzi. Kodi ndi thupi liti limene ife pobatizidwa timalowamo? Akukamba za mpingo
umene pa Efeso 5:23 Paulo walitchula kuti monga mwamuna ali mutu wa mkazi, chimodzimodzinso Yesu ndiye mutu wa mpingo, ali yekha mpulumutsi wa thupilo. Mpingo ndi thupi la uzimu la Khristu. Ndi akuti maloyedwe ake pofunika ife tibatizidwe, tilowe mu mpingo, tilowe mu thupilo. Ngati sitibatizidwa sitipezeka mu thupilo, chifukwa njira yolowera mu thupilo mpamene tibatizidwa. Autero. Koma kodi tingabatizidwe ngati sitinakhulupirire? Yankho loti ayi. Chikhulupiriro nchofunika. Anthu amene wamvetsera mawu a Mulungu na akhulupirira ndi amene amalola kuti akabatizidwe. Ndiye kuti chikhulupiriro ndi chimodzi chimene iweyo chikukankhizire kuti ukalowe mu ubatizo. Popanda chikhulupiriro sitingakapulumutsidwe. Chikhulupiriro nchimodzi chofunika zedi pa chipulumutso chathu. Tikamawerenga pa Hebrew chapter 11 muyambira verse yake ya 6. Pa Hebrew 11 verse 6 akutere: koma wopanda chikhulupiriro sikutheka kumkondweretsa, pakuti iye wakudza kwa Mulungu ayenera kukhulupirira kuti alipo ndi kuti ali wobwezera mphotho kwa iwo akumfuna. Akuti bwanji mlembi wa buku la Hebrew akuti tidziwe chinthu ichi, kuti popanda chikhulupiriro sikutheka kumkondweretsa Mulungu. Pafunika ife tikhale nacho chikhulupiriro kuti Mulungu alipo, akuzibwezeranso mphotho kwa iye angamfune. Autero mlembi wa buku la Hebrew. Ngati anena kuti popanda chikhulupiriro sititheka kumkondweretsa, ndiye kuti chikhulupiriro nchofunikira. Kodi chikhulupiriro chopa chokha? Yankho ndi ayi. Koma kuti pa ndondomeko ya chipulumutso chathu chikhulupiriro chilipo. Monga pali ubatizo otilowetsa mu thupi la Khristu, koma kuti ife tikabatizidwe pafunika tikhulupirire. Ndiye kuti ubatizo uli pa ndondomeko ya chipulumutso, mpingo uli pa ndondomeko ya chipulumutso, chikhulupiriro chayikidwanso mu ndondomeko ya chipulumutso. Malinga ndimene mlembi wa buku la Hebrew wafotokozera. Chikhulupiriro pachokha popanda zinazo sichingathe kutipulumutsa. Ichi n'chifukwa chake pa Yakobo chapter 2 pa verse yake ya 14 Yakobo adalemba kuti chikhulupiriro chopanda ntchito zake chikhulupirirocho nchakufa. Ngati chikhulupiriro ife tili nacho koma chikutsutsa zochithandizira kuti munthu apulumuke, tidziwe kuti chikhulupiriro chimene tili nachocho nchakufa. Koma tivomereze kuti chikhulupiriro chikaphatikizana ndi zinthu zinazi, pamenepo ndi pamene pali chipulumutso chathu. Chipulumutso cha Mulungu chimakhala ndondomeko. Popanda ndondomeko palibe chipulumutso cha Mulungu. Choncho phindu la chipembedzo, phindu la mpingo, nkuti ife tipulumutsidwe ku mkwiyo wa Mulungu. Banja loti anthu tibadwiremo, boma lipereke bata ndi mtendere. Mpingo tipulumutsidwe ku mkwiyo wa Mulungu, ntchito ya mpingo. Tikamawerenganso buku ili la 2 Petro chapter 1 kuyambira verse yake ya 3, pamene pali mawu otere: popeza mphamvu ya umulungu wake idatipatsa ife zonse zapamoyo ndi chipembedzo, mwachidziwitso cha iye amene adatitana ife ndi ulemerero ndi ukoma wake wa iye yekha. Verse 4, mwa izi adatipatsa malonjezano a mtengo wake ndi akulu ndithu, kuti mwa izi mukakhale woyanjana nawo umulungu wake, mutapulumuka ku chivundi chili pa dziko lapansi mchilakolako. Petro unena kuti pamene mphamvu ya umulungu idatipatsa zonse zotiyenera pamoyo, akuti idatipatsanso chipembedzo.
akuti chipembedzo chili ndi malonjezo a mtengo wake, ndipo malonjezo ake ndi akulu ndithu. Kodi chipembedzo chimalonjeza chani? Kuti Petro anene kuti lonjezolo ndi lalikulu ndithu. Chipembedzo cholondola chikamalalikira wanthu chimauza kuti tidzapite ku moyo wosatha. Pokhala dziko lapansi lusoweka moyo wosatha, alipo anthu amene apeza chuma pa dziko lapansi chilichonse kukhala nacho, koma adamwalira. Chifukwa chani? Adalibe moyo wosatha. Moyo wosatha ndi chinthu cha mtengo wapatali. Tsono chipembedzo chiulonjeza moyo wosatha, chiulonjeza upulumutsidwa ku mkwiyo wa Mulungu. Ndiye Petro anena kuti Mulungu adatipatsa chipembedzo, kuti chipembedzocho chili ndi malonjezo a mtengo wake, ndipo malonjezo ake ndi akulu ndithu. Timadziwa zinthu zimene azipani andale amalonjeza wanthu. Mukasankha ife mudzapeza fetereza, mudzalowa ntchito, misewu zambiri. Koma palibe chipani chimene chingamunene kuti mukativotera mudzapita ku moyo wosatha. Chipani sichingakambe zimenezo ayi. Chitapezeka chipani chimenecho, anthu akhoza kuchizindikiratu kuti chichunama. Chifukwa lonjezo la moyo wosatha silukhudza za ndale, si za chipani. Koma chipembedzo ndi chimene chimalonjeza zimenezo. Koma mukaona dziko lapansi lusowa chani? Lusowa moyo wosatha. Chifukwa chake anthu amakhala mu dziko amamwalira. Choncho Mulungu mwa Yesu Khristu pozakhazika mpingo adasiya lonjezo limenelo. Choncho ndi ntchito ya mpingo ona kuwalonjeza wanthu kuti mukabwera kudzapembedza pamodzi nafe mu mpingo, mukhala okhulupirika moyo wanu wonse, ndithu mudzapita ku moyo wosatha. Ndi chipembedzo chokha cholondola chimalonjeza lonjezo limenelo. N'chifukwa Petro anena kuti chili ndi malonjezo a mtengo wake, malonjezo ndi akulu ndithu. Sitikamba za mpingo paokha, sitikamba za ubatizo paokha, sitikamba za chikhulupiriro pachokha, sitikamba zinthu zimene pachokha chikapereka moyo wosatha ayi, koma tuyang'ana zimene zili mu ndondomeko ya chipulumutso. Choncho phindu la chipembedzo, anthu akalowe mu mpingo, anthu akapembedze na akakhala okhulupirika adzapita ku moyo wosatha. Alipo anthu ena amene ankaganiza kuti kungokhala mu mpingo chabe wosakhala ndi makhalidwe abwino athu kapulumutsidwa. Zimenezo sizolondola. Paulo amamulembera Timoteyo pa 1 Timoteyo chapter 6 kuyambira verse 4 mpaka na verse 6 pali maotere: iyeyo watukumuka wosadziwa kanthu, koma ayalukira pa mafunso ndi makani a mawu, kumene zichokera njiru, ndewu, zamwano, maelekezo oyipa 5, makani opanda pake anthu oyipsika nzeru ndi ochotsedwa choonadi, akuyesa kuti chipembedzo chipindulitsa. Verse 6, koma chipembedzo pamodzi ndi kudekha chipindulitsa kwakukulu. Analipo anthu ena amene kumpingo anali anthu akhama, samajomba kumapemphero, koma samasinthika pa makhalidwe. Ndiye Paulo amamuza Timoteyo kuti alipo ena amayesa chipembedzo pachokha chipindulitsa ayi, koma chipembedzo pamodzi ndi kudekha chipindula kwakukulu. Ndi zimene timakamba mu chiphunzitso cholondola kuti mpingo ndi chimodzi mwa zinthu zofunika pa chipulumutso chathu. Sitinganyoze chipembedzo, tilemekeze chikhulupiriro, ndiye kuti tadzisokoneza. Sitinganyoze ubatizo, tilemekeza mpingo, ndiye kuti tadzisokoneza. Zonsezo zili mu ndondomeko yoti munthu apulumutsidwe akapezeke ku moyo wosatha.
Ndinaperekapo chitsanzo kuti pamene anthu amanena kuti pangani kalabu, aboma amati pangani kalabu kuti mupeze mwayi ofetereza. Ndiye kuti anthu amakana kukhala mkalabu koma fetezawo mufuna amati ngwa boma. Ndi amauzidwanso kuti bomalo ndi limene lanena kuti lipange kalabu, limene lili mfeterezalo. Ndiye kuti ngati tifuna kumana mfetereza wa boma ndi tikumane mkalabu, ndi anthu amakana. Leronso tikamakamba zokhudza zauzimu kuti Yesu ndi mpulumutsi koma adakhazika mpingo. Ndiye kuti ife kuti tikumane ndi chipulumutso cha Yesuyo tikhale mu mpingo ndi anthu samakana. Ayayi, mpingo ulibe ntchito. Icho timadziwa ife mpulumutsi ndi Yesu. Ndizoona ndithu mpulumutsi ndi Yesu. Koma mudongosolo la Yesuyo afuna kuti ife tikakhale mu mpingo kuti tikumane nacho chipulumutso chakecho. Tingoyelekeza kuti munthu ndumuza kuti anena kuti ine mmafuna mwana. Ndiye ndumuza kuti kodi umafuna mwana kwatira. Ndiye jazira. Mesa Baibulo limati mphatso ya Mulungu imachoka kwa Mulungu. Mphatso ya mwana imachoka kwa Mulungu. Autero munthucha. Kodi ine pamene ndimanena kuti ngati ufuna mwana kwatira, sindimadziwa kuti mphatso ya mwana imachoka kwa Mulungu? Ndimadziwa ndithu. Koma ndimadziwa kuti Mulungu popereka mwanayo ayenupereka podutsa mu ndondomeko. Ndiye kuti ngati uyu afunitsitsa adzapeze mwana wochokera kwa Mulungu, alufunika akwatire ndithu. Kukwatira kuli ngati upanga kalabu kuti apeze mwayi wafetereza. Ukakwatira ndiye kuti kwa Mulungu ungapatsidwe mphatso ya mwana. Ukakhala mu mpingo ungakhale ndi mwayi opita ku moyo osatha, opulumutsidwa ku mkwiyo wa Yehova. Kodi okondedwa tikudziwa kuti mpingo uli ndi phindu. Choncho paphunziro lathuli lukamba za phindu la chipembedzo. Phindu la mpingo nchiyani? Timavomereza ndi kuti ntchito ya banja kubadwiramo, ntchito ya boma kupereka bata ndi mtendere kwa anthu amene abadwa mu dziko. Taonanso kuti Mulungu anakhazika mpingo. Kodi ntchito ya mpingo iyi nchiyani? Kuti ife tipulumutsidwe ku mkwiyo wa Mulungu. Choncho ngati ife tifuna kupulumutsidwa ku mkwiyo wa Mulungu, tiyeni timve mawu a Mulungu, tiyeni tikhale nacho chikhulupiriro, tiyeni tilole kubatizidwa kuti tikapezeke mu thupi la Khristu. Monga tamva Paulo anena kuti Khristu adzapulumutsa thupilo pa Efeso 5:23. Ichi nchofunika kwambiri kwa ife kuti tichizindikire. Timaphunzira chani mu phunziro la lero? Timaona zokhudza phindu la chipembedzo. Inu ndi ine tiyenera kukhala mu mpingo umene Yesu anawukhazika, umene umafanizidwa thupi la Khristu. Podziwa kuti Yesu Khristu adzapulumutsa mpingo kapena kuti thupilo. Izi ndi zimene mafuna tiphunzirepo mu tsiku la lero. Mu tsiku la lero munali ndine m'bale wanu mwa Ambuye Namaan Kammalunje. Tipemphe Mulungu wozokudalitsa kuti atidalitse ife tonse. Amen.